Hello everyone, welcome back to my channel. Hingke hai ko tin jona rok group wng laijak jao kha. Mo khe tini phaio. Kolkata thangnani shopping khainani hinwi phaio. Khe logi din kho ba ta thanai tong. Akhini rang chuchu haijak duita duita ATM card. Goi, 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 goi. Hi komo tini khe thang sinai kho. Ba ono tamni bai bai ni semi ang to rang khoksa phano kwrwi. Ani khe kho tongo. Hingke ano photo se hangrana tam tung phlako tabuk ba. Ai himdi himdi. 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 Hingke nokograna tabuk. Style rok khai tiro. Ni omo hanse kogwi thangnai hingke ba. Normal, normal kok. Korna man se. Thangbai tonglai tongma tak se aram nangsu. Thanda nangjakya. Jera ko jera mo tei thangma ba. Samung khai tongya hingke ba. Yagra de ba. Age kani kajara sok sok. Ayo, ayo, mara. Yang, yang gana bai gana khe mask tublajak. Kwchar khe khupjakya. Omo corona virus. Kirijak bai na. Tabuk khe chwng bag bazar o sok pai laikha, bo bag se nanai hinwi sao hwnkhe swkang bag no nailainai hinwi phailaikha, agi o no nainai choice khai kwlangjak hinkhe komono chwng waisa phuru nainai choice khai khe bumani hinkhe bo tini mono naisinai hinkhe nai kwlangjak phano confuse wngjak tongo bobo nanai hinkhe ang khe o je tabuk bo twi tongmani omono nadi hinwi sakha hinkhe bo mono nakha. Haino twi naisukha, twi naisukha bo takhe aina rutugwi tongo. Omo hai besarni aina o se rutugwi ma naisukha, aina nukjakya wngwi nai. Yang side o bo bag naithok naithok, ang khe to nugwi nai nana muchung sukha, haiphano rang kwrwini bagwi nai naimaliya ang khe. Hwnkhe ko twi se tongjago kho bo khe naimang se tongsio khai kwlainai. Hwnkhe ko yang tei masa boni bag mohai se tongo, omtwi haino omtwi hai romwi naio. Haini bagwi nai salai manlai tongo. Eko mo hwnkhe Aparna no tei se nadi hinwi salai o kha, omo bo naithok kha hinwi nai. Pendal no hapna hinwi phaijak tabuk bag bazar o paibai bag jon thaisa thaisa khachiri rwbaikha. Ano kaisa bono kwrwi. Naithok naithok oro. Hwnkhe naikhe na bo pendal no top naiyo shirt ni. Naithok. Abo kaisa nusung tongkha na. Ma hama hamjak tongkha hwnkhe. Lengma. Mo naithok kha. Na. Simple. 400 taka. Manwi manwi. Manwi 15. Khuluknai le. Bo, mo bo naithok kha. Bwswk? Soi. Phila, phila ya. Mula aswk gala. O samani am phaya ta. Naithok. Aku buta. Yathek rok mwchangya. Kormo naithok. Nwng bai kormo bai naithok tongo nini ro. Khumjak song ar khe teibo wngnaima. Sumati hinkhe kormo naithokjak tongphuru. Kormo. Nam naithok kable. Kisa frock hai hai design khlai. Kaham kaiye ano ro. A bapre. Photo. Yar sorala, totora sorala. Ang bwskang hai phuru bujak thang. Naithok tongkhamo. Phurung tongna. Nwng thana banta hinkhe, nwng tei thaske pai. Naithokjak swkang. Biyang bahaya kaya. Naithok le. Phunukgo se mwkhang tana. Naithok le mo. Obo naithok. Photo no naithok. Oh, ano ko sitra no. Joto no ang choice. Heda? Ma, bini choice ma bo khe khe ka. Sangke boro thang paisa lang. Hapan ta, ang monari, monari hinwi no tei. Abo naithok, monari. Omo naithokjak ang langsung tongo bo. Kuphur se ang naithok. Emo hwnkhe kisa kuphur ba patla o do. Omo kisa onyo colour ba rwchap tongkha. Omo naithokjak ang khai. Bwkha bo naithokjak. Tete kha jaka sa. Hai. Didi suri tu kuphur. Lang tongkha lang phano thangmo. Lang de, lang de. Do pai de, nwng pai na kok bwla tini. Kano nai kwtal no. Joto kwtal. Photo di ta. O khaja bo. 14টা তো, মানে, 13টা লাগে। হ্যাঁ, ওই আর তে ওই না, না, কেউ Obo tang kamo. Tang kamo ura diyani. Jasmine. Shopping done, tabuk khe boni pai gira kha, hwnkhe boni kakini rong. Hwnkhe tabuk pantalon ni nokhorwi phelai jirok, hwnkhe tabuk ni kakini bo naio. Reliance. Ding khe oro chajaknai naimani. Chathok hai wngjak liya, hwnkhe ba onyo jaga thangwi se lesino. Line so sok paijak, opornani boni kakini banta nai tong. Boni khe to paikha. Hamas na simi ang jokha pura lengmani. Naithok kwrwi, ang a frock simi naithokjak. Ang bwskango phai naithokjak thangmani frock, ang nongno phunukgani. Aswk khe naithokjak suka. Lasina kha jang bai aswk. Busu jang chalak saya. Yang hala. Ba. Iko frock no ang bwskang naithokjagwi thangmani. Borok bwskang photo nai sitra mani sota gana phai nai phai naithokjak to. Ang tisa nai tisa hachal thangla. Hachal thangni hinwi thangma thangma nai siring kwlai thani. Tamo yang ukulukgo bena bena hwnmale yang mo. Naithokle. Do kisa weng. Iko norok bo naithokjak kha comment khai sadi. Jepani muchungnai rok phai pai phai baidi Reliance. Yan dogan. Naithokjak suka ang mo. Asan dol khoroksa khwna kalbari boni. Khwna koi tarik? 14 tarik. Boni kalbari mo kani phai so. Rang le. Rang sakari pai chumna phano. Naithok swkang kwrwi gana. Iko kuphur colour bo tongo. O iko ui thangkha. Haphano kuphur colour naithok ya, mon naithokjak ang. Orange. Nadi ko chwrai khe bwsa bengja rutuk kati phaio. Muleng dia ta, mo khengklai na nangmani ta. O khengkhe se naithoknai, chumkhe se naithok haphano. Wngnai jat khe. Naithok amo. Hinkhe tini shopping khaimani video jotoni sinai, hai hinwi video malai phini, tata.